Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Apuni e-stamp card edit kuribo mon jai ase koile, first of all, apuni la hat ke e-stamp card thakibo lage, mane e-stamp card te thaka etu 12 digit number tu thakibo lage apuni la hat te. Etu thaka piche te apuni edit kuribole paribo. Kenika edit kuribo moi apuni khan ke olop dekhai dibo. Apuni browser ekta khulibi, moi Chrome khuli ase. To yate likhi dibo estamp.gov.in, etu dabai dibo. Link bi moi description te rakhi dibo. Ena dabai dise koile yate dikhi ase, first te register on e-stamp, etu la niche te update dikhi ase. Update te dabai se koile enika dekhabo. Apuni laga etu e-stamp card te number 12 digits thakibo, etu dhali dibo. Etu dhala piche te date of birth dhalibo. Etu piche te captcha ke sabi. Yate dikhi ase WCW7W9 likhina ase. Etu dhali dibo, etu under te. Ena hoi kena generate OTP kuribo, apuni ke OTP ahibo. To moi phataphata dhali dibo. Date of birth, yate date of birth select kuribo karne direct dababo. Sal select kuribo karne yate opor te 2006 likhi ase, tate dababi. Tate apuni laga sal select kuribi. Apuni laga moina enika dababi side side te. Moi etu select kuri lobo. Etia yate captcha dhali dibo. Etia generate OTP kuribo. Etia yate number, last number 0351 te moi ke OTP ahibo. To moi etu OTP dhali dibo. Etia OTP dhala piche te validate kuribo. Etia yate pabo. Opor te naam dikhi ase. Welcome koina naam dikhi ase. Aro right side te download dikhi ase. Left side te update dikhi ase. Apuni download kuribo koile bi right side te direct dabai kena download kuri lobo pare. Etia moikhan main focus to update hi ase. To update te dabai dibo. Etia yate sabi. Personal information. Apuni laga personal information like apuni laga naam, apuni laga date of birth, apuni laga father's name, etu khan kuribo first te. Second te apuni laga address, apuni laga busti, apuni laga area, district, etu sob kuribo. Education, income, education and income, occupation and skills, bank details khan yate kuribo. Aro preview kuribo apuni laga thik ase na nai. To for example, apuni yate dabaise koile opor te enika likhi dikhibo, "Do you want to update unorganized worker data?" Yate yes dabaise koile, yate sabi, moi privacy karne olop blur kuri dibo, biya napabi. Yate sabi, moi laga number dikhi hoise, moi laga email hoise, married, unmarried, baba naam, sob dikhai dise. Enika khan ase, apni yate update kuribo pare. Aru yate last te dikhibo, update te dabai dibo. To moi toh nakuribo. Yate back kuri kena address te bi dabai sabi. Same opor te ena likhi dikhabo. Yes kuribi. Yate bi apni update kuribole pare. Apni likhi khatam howa pichete update kuribo. Aru update eku kuribole mon nai koile back kuribi. Aru etu bi enika kuribo pare. Etu khan hi ase. Kenika update kuribo etu dikhai dise. Update kuri khatam howa pichete apni download kuri kena use kuribo pare. Etia tak sai dia karne thank you so much. Aru next time bi enika la video hi loi kena ahi thakibo. Please press subscribe kuribi na kuri na thakile. Aru friends, family major te bi para tak share kuri dibi koina request kuri ase. Next time log kuribo. Etia karne bye bye.